Antes de fin de año empecé con una debilidad, digo, no tengo fuerzas para morder, ¿no? Hasta que un día noté que no podía cerrar la boca y me habían quedado los dientes desfasados. Me mandaron a hacer estudios en una clínica y de esa clínica me mandaron acá, pero con mucho dolor también, mucho dolor, porque me quedaba con la comida en la boca y no podía cerrarla hasta que llegué acá y bárbaro. Me hicieron una cosa en el protector y el láser. Me alegró y bueno, y ahora hay que seguir todo lo que haya que hacer.